أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. Bugün zikredeceğim sahabinin adı Abu Talha'dır. Hazreti Abu Talha. Hazreti Abu Talha Ansari'nin asıl adı Zeyd idi. Ansar'ın kabilesi Hazreti ile alakası vardı. Bu kabilenin reisi idi. Kendi kunyesi Abu Talha ile biliniyordu, daha fazla meşhur idi. Hazreti Abu Talha'nın babasının adı Sahal bin Esved, annesinin adı Ubade binti Malik idi. Hazreti Abu Talha Beyat-ı Akba Saniye'da Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde biat etti. Bedir ve bütün diğer gazvelerde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı. Abu Ubeyde bin Cerrah hicret ederek Medine'ye geldiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abu Talha radıyallahu anh ile muakhat yani kardeşliğini kurdu. Rengi esmer idi ve orta boyluydu. Hiçbir zaman kına kullanmadı baş ve sakal için. Hazreti Enes, Hazreti Abu Talha'nın Rabib yani ilk kocasından olan oğluydu. Hazreti Ümmü Süleym'in ilk kocası Malik bin Nazır idi. Onun vefatından sonra Hazreti Abu Talha ile evlendi. Abdullah ve Ömer adlı iki çocuk doğdu ondan. Hazreti Abu Talha beyan eder. Abu Talha Ümmü Süleym'e nikah mesajını gönderdi. Ümmü Süleym dedi ki Allah adına yemin ederim sizin gibiyle ben birisiyle ben nikahlanmaktan nikah inkar etmezdim fakat siz müşriksiniz, ben Müslümanım. Müslüman kadınım. Benim için caiz değil ki sizinle evleneyim. Eğer İslamiyet'i kabul ederseniz bu benim mihrim bu olacak ve ben başka bir şey istemeyeceğim. Hazreti Abu Talha İslamiyet'i kabul etti. Onun mihri bu oldu. Hazreti Sabit radıyallahu ta'ala anh derdi ki ben İslamiyet'te hiçbir kadın hakkında duymadım ki onun mihri o kadar onur verici olsun. Ümmü Süleym'in mihri gibi. Hazreti Abu Talha Bedir gazvesinde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte mevcud idi. Hazreti Abu Talha beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir savaşı günü Kureyş liderleri arasında 24 zat hakkında emir verdi ve onlara Bedir'in kuyularından kötü bir kuyuya atılmalarını emretti. Bir kavme üstün çıktığı zaman meydanda 3 gün 3 gece orada kalırdı.
Bedir'de kaldığı zaman üçüncü gün olduğu zaman kendi devesinin üzerine hazırlanmasını emretti. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yürüdü ve sahabeler de kendisiyle birlikte yürüdüler. Dediler ki belli bir gaye için çıktığını anlıyorduk. Bir kuyunun ya gidince orada durdu. Orada 24 leş vardı. Kafirlerin leşleri, ölüleri. Hani onların ve babaların isimlerini söyleyerek dedik ey filan filanın oğlu, ey filan filanın oğlu. Şimdi siz mutlu olacak mısınız ki Allah ve Resulüne itaat etmiş olsaydınız biz doğruyu bulduk. Rabbimize söz verdi. Siz de aynısını buldunuz mu? Sizin Rabbiniz size verdiğini. Ebu Talha diyordu ki Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki ya Resulallah bu leşlerle ne konuşuyorsunuz? Onlarda can yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu Allah adına yemin ederim Muhammed'in canı elinde olan siz onlardan daha fazla dinlemiyorsunuz, duymuyorsunuz. Allah-u Teala yani onlara ulaştırıyordur. Nasıl kötü netice ölüleri nasıl kötü oldu. Hazreti Enes beyan eder. Uhud savaşı olduğu gün insanlar yenilerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrıldılar. Ve Hazreti Ebu Talha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde korudu kendisini. Hazreti Ebu Talha ok atıcıydı. Kuvvetli bir şekilde ok atıyordu. O gün 2-3 kemençe kırdı ok atılan. Her kim okla birlikte kendisine geçiyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona derdi ki Ebu Talha için at. Derdi ki ok atanlar çoktur. Kendi oklarını dahi buna ver. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önündeydi. Hazreti Enes diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başına kaldırarak bakıyordu insanlar. Hazreti Ebu Talha diyordu ki Be abi anta ve ummi ya Resulallah la yusibuka annem babam size feda olsunlar. Başını kaldırarak bakmayınız. Yoksa onların o oklarında birisi size ok değmesin. Benim göğsüm sizin önünüzdedir. Hazreti Malik beyan eder. Hazreti Ebu Talha bir kalkan ile Resulullah'ı kovuyordu. Ve Hazreti Ebu Talha güzel ok atıcıydı. Ok attığı zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakardı. Ve nereye attı onu bakardı. Buhari'nin rivayetidir. Uhud gazvesinde Hazreti Ebu Talha'nın bu şiirinin okuduğu dahi beyan edilir. Vecihi le vecekal veka ve nefsi le nefsekal fida. Benim çehrem sizin çehrenizi korumak içindir. Benim canım sizin canınıza fedadır. Hazret Enes bin Malik radıyallahu ta'ala anhu'dan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Ebu Talha'ya buyurdu. Kendi oğullarından bir oğul bul ki bana hizmet edeyim ki ben Hayber'e yolculuk yapmak istiyorum. Hazret Ebu Talha binek üzerinde beni götürdü. Hazreti Enes'i ben idim ve yaklaşmıştım yetişkin çağına. Resulullah hizmet ediyordum. Resulullah indiği zaman kendisinin şu dua ettiğini dillerdim. Allahümme inni auzu beka minel hamme vel huzne vel acze vel kasale vel bukhle vel cubne ve zalay deyne ve galabatir rical. Ey benim Rabbim, ben sana sığınıyorum. Üzüntülerden, tembellikten, cimrilikten, borca girmekten ve insanların sıkıntısından. Başka bir rivayette şöyle beyan edilmiştir. Hazreti Enes radıyallahu anh'ın rivayetidir. İlk Buhari'nin, bu da Buhari'nin rivayetidir.
Enes beyan eder, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldi. Bir hizmetçisi yoktu. Hazreti Ebu Talha benim elimden tuttu ve beni götürdü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna ve arz etti. Ya Resulallah, Enes aklı başında bir oğlandır, size hizmet edecek. Hazreti Enes derdi ki ben yolculukta da Resulullah'a hizmet ettim ve evde de. Ben yaptığım her işi Resulullah bana hiçbir zaman demezdi ki sen bu işi böyle niye yaptın? Yapmadığın bir iş varsa onun hakkında bana demezdi ki sen onu böyle niye yapmadın? Asla bana mani olmadı. Azarlamadı. Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh beyan eder. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteydik. Kendisi Usfan, Mekke ve Medine arasındaki bir yer vardır. Oradan geri döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zaman kendi atı üzerindeydi. Dişi atı üzerinde. Hazreti Safiye binti Vali arkasındaydı. Kendi düştü her ikisi. Ebu Talha baktı, hemen indi ve dedi ki ya Resulullah ben size kurban olayım. Resulullah dedi ki önce kadına bak. Hazreti Ebu Talha yüzüne bir çarşaf koydu ve Hazreti Safiye geldi ve o çarşaf üzerine koydu. O kadar yani saygısı vardı. Ve onun bineğini düzeltti ve üzerine bindiler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etrafında halka yaptık. Biz Medine'nin yüksekliğini yaptığı zaman Resulullah dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem Aybuna, taibuna, abeduna, lebbena, saceduna. Biz geri geliyoruz, tövbe edenleriz, Rabbimizin ibadetini yapanlarız, Rabbimizin methedenleriz. Medine'ye girince aynı kelimeler beyan ediyordu. Girinceye kadar. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh bu olaydan bahsederek diyor ki bir seferinde Khaybar gazvesinden geri geliyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Karısı Safiye dahi, eşi dahi kendisiyle birlikteydi. Yere at sendeledi ve ikisi düştüler. Hazreti Ebu Talha'nın Sari'nin atı kendi arkasındaydı. Hemen kendi arkasından atlayarak kendisine gitti ve dedi ki ya Resulallah benim canım size ferdal olsun, siz yaralandınız mı? Hazreti Ebu Talha kendisine ulaştığı zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu Ebu Talha önce kadına bak. 2 defa buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığıydı o. Hazreti Talha Resulullah'ın aşığıydı. Kendi canın söz konusu olunca başka birisini nasıl görebilirdi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Git ve önce kadını kaldır. Kadınların hakları hakkında beyan ediyordu. O olayı beyan etti o zaman. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'e saldırdı. Biz ona yaklaştık ve sabah namazı orada kıldık diyor. Daha karanlık idi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ata bindi. Ve Hazreti Ebu Talha dahi bindi ve ben Ebu Talha'nın ile birlikte onun arkasındaydım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'in sokaklarında atını koşturdu. Ve benim ayağım Resulullah'ın ayağına değiyordu, bacağı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sıcaklık yüzünden ayaktan kaldırdı elbiseyi ve ben gördüm. İçeri girince dedi ki Allahu Ekber haribat Khaybar. İnna nazalna bi sahati kavmin fa sabahul munzirin. Allahu Ekber haribat Khaybar. İnna nazalna bi sahati kavmin fa sabahul munzirin. Allah en büyüktür. Hayber viran oldu. Biz bir kavmin evine girdiğimiz zaman onların sabahları kötü oluyor. Önceden azab-ı ilahi ile korkutuldular. 3 defa buyurdu.
Hazreti Enes diyordu ki insanlar kendi işleri için dışarı çıktılar. Dediler ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Abdülaziz derdi ki bizim 3 arkadaşımız Muhammed ile birlikte biz onu fethettik. Hazreti Deha kalbi geldi ve dedi ki Allah'ın peygamberi bunlarda bu esirlerden bir cariye bana verin. Dedi ki git bir kız al. Huvey'in kızı Safiye'yi aldı. Bir adamın birisi geldi ve dedi ki ey Allah'ın Resulü siz Dehiye'ye Kureyza ve Nazir'in liderin Safiye'yi verdiniz. Liderin kızı o size layıktır. Resulullah dedi ki onu Safiye ile birlikte çağır. Safiye'yi getirdi. Hazreti Dehiye birlikteydi. Hazreti Dehiye dedi ki bunlardan başka birisini al. Hazreti Enes diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Safiye'yi azat etti ve onunla evlendi daha sonra. Bunun üzerine Hazreti Sabit Hazreti Enes'ten sordu. Abu Hamza yani Hazreti Resulullah ona ne mihir verdi? Dedi ki onu azat etti ve onunla evlendi. Ve onun azat oluşu da mihri idi. Daha yolda idi. Hazreti Ümmü Süleym Hazreti Safiye'yi süsledi kendisi için. Daha sonra evlendiler. Kendisine gönderdi. Ve ondan sonra diyor ki ertesi gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu kimin elinde bir şey varsa getirsin. Birisi yağ getirdi, başka birisi hurma getirdi. Sonra onları karıştırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in velime daveti buydu. Başka bir rivayette şöyledir. Kılan fethinden sonra Hazreti Safiye Dihya'nın payına düştü. Sahabeler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok ashab dediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek onları methettiler ve dedi ki makam ve mertebe bakımından Hazreti Safiye için daha uygundur. Siz onu kendisi için seçin, onunla evlenin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Dehya'nın yanında mesaj gönderdi ona ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 7 köleye mukabil Safiye'yi sattan aldı ve Ümmü Süleym'e verdi ki kendisiyle birlikte tutsun azat ederek. Daha önce zikri geçtiği gibi daha sonra kendisiyle evlendi. Hazreti Enes bin Malik'ten rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu Huneyn günü her kim bir kafiri katlederse kafirin malı ona verilecek. O gün Hazreti Ebu Talha 20 kafiri katletti ve onun malzemesini dahi aldı. Hazreti Ebu Talha Hazreti Ümmü Süleym'i gördü. Onun elinde bir hançer vardır. Sordu ey Ümmü Süleym bu nedir? Dediler ki Allah adına yemin ediyorum benim iradem şudur ki eğer bir kafir yanıma gelirse ben onu hançer ile onun karnını deşeyim. Resulullah'a anlattı bu. Ebu Sünen Ebu Davud'un rivayetidir. Hazreti Enes rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Orduda tenha Ebu Talha'nın sesi bir cemaatten daha üstün olur. Bazı başka rivayet vardı. Bir cemaat yerine me'at racul 100 erkek 1000 erkekten dahi alf raculdan dahi bahsedilmiştir. Çok yüksek sesli birisiydi. Hazreti Ebu Talha 34 Hicri senesinde Medine'de vefat etti. Hazreti Osman cenaze namazını kıldırdı. O zaman 70 yaşındaydı. Basra'ya göre bir cezirede defnedildi. Orada öldü. Hazreti Enes beyan eder. Hazreti Ebu Talha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında cihad için nafile namaz oruç tutmazdı ki zayıflaşmasın.
Hazreti Enes daha fazla der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince ben bayram günü onlara ben oruçsuz görmedim onu. Oruç tutuyordu daima. Hazreti Ebu Talha'nın misafirperverliğinin bir olayı şöyle beyan edilmiştir. Hazreti Ebu Hureyre'de rivayet edilir. Adamın birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi. Kendi zevcelerine birisini gönderdi. O dedi ki bizim evimizde sudan başka bir şey yok şu anda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bu misafiri kim götürecek? Ya dedi ki buna kim misafir edecek? Ansardan birisi konuştu, dedi ki ben onu beraberinde karısına götürdü ve dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in misafirine bak ona. Dedi ki bizim evimizde bir şey yok. Benim çocuklarım için yemek vardır yalnız. Dedi ki o yemeği hazırla ve çırağı yak ve çocukları uyut. Yemeğini hazırlattı ve çırağı uyutu çocukları. Ondan sonra kalktı ve çırağı söndürdü. Ki kendileri de yiyorlar diye gösterdiler fakat onlar aç karın gece geçirdiler. Sabah olduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gitti. Resulullah dedi ki bu gece Allah-u Teala güldü. Her ikinizin işinden çok memnun oldu. Allah-u Teala vahiy indirdi. Ve yusiruna ala anfusihim ve law kana bihim khasasa ve men yuqa şuha nefsihi fe ulaika humul muflihun. Onlar kendi canlarını diğerleri tercih ederler. Halbuki onlar kendileri muhtaç oluyorlar. Her kim nefsin cimriliğinden kurtulursa işte bunlar başarıya ulaşanlar da işte bunlardır. Hazreti Enes beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde bir saç kestirdiği zaman Ebu Talha kendisinden aldı bu saçları. Ebu Talha Hazreti Müsüleyme dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sesinin zayıf olduğunu duydum. Belki açtır. Senin elinde bir şey var mı? Ümmü Süleym dedi ki evet, bazı pideler getirdiği bir benim elime verdi ve dedi sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gönderdi beni. Hazreti Enes diyordu ki ben beraber götürdüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i camide gördüm. Kendisiyle birlikte bazı kimseler vardı. Ben yanında durdum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ebu Talha seni gönderdi mi? Evet dedim. Dedi ki yemek eleme beraber mi gönderdi? Evet dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara dedi ki kendi yanında olan gelin. Onları da yanında aldı. Yemek ile birlikte yürüdü. Ben kendisinin önünde yürüdüm. Hazreti Ebu Talha'ya geldim. Ona söyledim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buraya geliyor. Hazreti Ebu Talha dedi ki Ümmü Süleym Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanları getirdi. Bizim elimizde o kadar yemek yok ki hepsine yedirelim. Birkaç pide vardı. Onları gönderdim. Onlar da geri geldiler. Dedi ki Allah ve onun Resulü daha iyi biliyorlar. Hazreti Ebu Talha gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile görüştü. Çabuk gitti. Hazreti Enes önce ulaştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Hazreti Ebu Talha kendisiyle birlikteydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu Ümmü Süleym senin elinde ne varsa onu getir. O da pideleri getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar hakkında dedi ki bunları kırıldı. Bir yağ çıkardı ve onu da ilave etti. Sonra Resulullah dua etti. Sonra buyurdu 10 kişi içeri girsin. Onlar girdiler. Yediler. Ki
doydular. Sonra yine 10 kişi gelsin buyurdu. Onlar içeri girdiler ve yediler ve onlar doydular. Dışarı çıktılar. Sonra buyurdu ki yine 10 kişi gelsin. Onlar izin verildi. Onlar yediler. Karınları doydu ve dışarı çıktılar. Sonra buyurdu 10 kişi daha içeri girsin. Onlar içeri girdiler. O kadar yemek yediler ki doydular. Dışarı çıktılar. Kısacası herkes yemek yedi. Ve doya doya yedi. Ve 80 kişiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in duanın bereketlerinden zikir vardır. Rivayet budur. Hazret Enes bin Malik beyan eder. Hazret Ebu Talha Medine'de bütün ensarlarla daha fazla hurma ağaçlarına sahibiydi ve en sevdiği berha bahçesiydi, caminin önündeydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona giderdi ve onun temiz suyunu içerdi. Hazret Enes derdi ki bu ayet indiği zaman lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun, siz asla sevdiğiniz Allah yolunda harcadığınızı harcamadıkça Allah'ın iyiliğe ulaşamazsınız. Hazreti Ebu ayağa kalktı ve dedi ki ya Resulallah, Allah-u Teala diyor ki lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun, sevdiği şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe kavuşamazsınız ve benim en fazla sevdiğim bahçe berha bahçesidir. Ben onu Allah için sadaka ediyorum. Ben umarım ki Allah-u Teala'nın yanında iyi bir iyilik olacak ve bir hazine olacak benim için. Allah-u Teala nerede isterse onu siz orada harcayın. Dedi ki bravo, bu fayda veren maldır. Ebedi bir maldır bu. Buyurdu, dedi ki sen dedin, ben dinledim. Ben uygun görüyorum ki sen onun akrabalar arasında dağıt. Ebu Talha dedi ki ya Resulallah, sizin buyruğunuza göre ben aynısını yapacağım. Ebu Talha o bahçeyi akrabaları ve amca oğulları arasında dağıttı. Hazreti Ebu Talha'nın şu onuru dahi vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kızının vefatı üzerine, kendisinin buyruğu üzerine onun mezarına indi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kızının naaşını mezara indirdi. Hazreti Enes bin Malik beyan eder. Bir defa Medine'deki insanlar korktular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Talha'nın atına bindi. O yavaş gidiyordu. Ya dedi ki tembel idi. Geri döndüğü zaman Hazreti Ebu Talha dedi ki bu senin atın çok hızlı gidiyor. Deryadır. Ondan sonra hiç kimse o at ile yarışamazdı. Hazreti Ebu Talha beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizimle görüşürdü. Benim küçük kardeşimle şakalaşırdı. Ebu Umer, Nuer bir kuşu vardı. Numer bir kuş demektir. Öldü. Resulullah onunla gülüşürdü yani. Namaz vakti olduğu zaman bizim evde olurdu. Oturdu yatak üzerini biz onu yere sererdik, temizledik ve kendisinin arkasında biz namaz kılardık. Hazreti Enes bin Malik beyan eder. Abdullah bin Ebu Talha Ansari doğduğu zaman kardeşinin Ebu Talha'nın oğlu anne tarafından erkek kardeşiydi. Ben onu Resulullah'ın huzuruna götürdüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi abası vardı. Kendi devesi vardı yanında. Hurma var mı senin yanında? Resulullah bazı hurmaları biz birkaç hurma ileri sürdüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları ağzına aldı ve onları iyice çiğnedi ve sonra çocuğun ağzını açtı ve ona verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ansar'ın hurmayı seviyorlar. Çok seviyor. Ve Abdullah adını koydu ona.
Hazreti Enes bin Malik beyan eder. Hazreti Abu Talha'nın oğlu hastaydı, bir oğlu. Hazreti Abu Talha dışarı gitti. Çocuk öldü. Abu Talha geri döndüğü zaman dediler ki, karıma sordu ki oğlum nasıldır? Ümmü Süleym dedi ki eskisinden daha iyi, rahattır. Sonra gece yemeğini verdi, yemeğini yedi, geceyi geçirdi. Sonra dedi ki çocuk öldü, onu defnet. Sabahleyin Hazreti Abu Talha onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Dua verdi kendisine, kendisi için hayır duada bulundu. Ve ondan sonra bir oğul doğdu. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh bu olayı şöyle beyan etmiştir. Mümin için can özlerini vermek bir şey değildir. Sonra diyor ki galiba kadın salih derler ki içki içerdi. Yahut içmiyordu. Diyor ki benim akrabamdır. Ben büyüklerimden dinledim, içki içerdi. Öyle bir zat içki içen dahi der ki can verdim, Allah bana verdiydi, ben hakkını veremedim. Eğer biz Allah-u Teala'nın yolunda can verirsek ne olur? Bir can dahi Allah verdiydi. Onun için Allah-u Teala'nın emrine göre eğer bir insan canı dahi verirse büyük bir özveride bulunmuyor. Çünkü o can dahi Allah-u Teala'nın malıdır. Bir insanın emanetini geri vermek büyük fedakarlık değil. Diyor ki hadislerde bir sahabiyenin olayı vardır. Ümmü Süleym Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kocasını Abu Talha'yı İslami bir hizmet için dışarı gönderdi. Oğlu hastaydı. Oğlunun hastalığını düşünüyordu. Geri geldiği zaman o yokken oğlu vefat etti. Anne ölü çocuğu üzerine bir çarşaf koydu. Kendisi yıkandı. Güzel koku sürdü. Kocasına hoş geldiniz dedi. İçeri girince oğlum nasıldır diye sordu. Dedi ki çok rahattır şimdi. Yemek yedi. Geceleyin yattı. Ve karı koca ilişkilerini de yaptı. Kendisiyle görüştü ve dedi ki ben sizden bir şey sormak istiyorum. Kocası dedi ki ne? Dedi ki eğer birisi yanında emanet olursa ve belli bir müddet sonra geri almak isterse ona verilsin mi verilmesin mi? Dedi ki tabii hangi ahmak olacak ki başkasının emanetini geri vermesin? Üzülecek tabii. Ben emaneti geri veriyorum. Onlar dediler ki niye üzülsün? Onun malı kendisinin değildi. Eğer geri verirse nasıl üzülebilir? Dedik eğer böyleyse o zaman bizim çocuğumuz Allah-u Teala'nın bir emanetiydi. Allah-u Teala onu geri almıştır. Bu havsalaydı. O günkü kadınlarda bu vardı, bu havsala. Can vermek bir şey değildir. Müminin için bu küçük bir şey olur. Sonra daha önce beyan edilen hadis konusu hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Daha fazla çocuklar doğdu. Daha sonra bir oğul doğdu. Belli bir müddet sonra. Sonra o kadar verdi ki Ansar'dan birisi rivayet etmiştir. Ben Hazreti Abu Talha'nın 9 çocuğunu gördüm. Hepsi Kur'an'ın karileri idiler. 9 tane oğul. Asım Ehvel beyan eder. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in piyalesini Hazreti Enes'in elinde gördüm. Onu düzelttiydi. Güzel tahtadan yapılmıştı. Hazreti Enes dedi ki ben o piyalede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok defa su içti. İbn Sirin diyor ki dedi ki ben onunla altından onu hazır yapayım. Hazreti Abu Talha dedi ki Resulullah bir şeyde nasıl buyurduysa onda değişiklik yapma iradesini değiştirdi. Hazreti Enes bin Malik beyan eder. Ben Hazreti Abu Talha Ansari, Hazreti Abu Beyda bin Jarrah, Hazreti Abu bin Ka'b
vurma içkisini içiriyordum. Derken gelen birisi haber verdi. İçki haram edilmiştir. Hazreti Ebu Talha o adamın haberini diller dilemez dedi ki Enes bunları kır. Dedi ki ben kırdım o testileri, içki testilerini. Hazreti Enes bin Malik beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Medine'de adamın birisi vardı. Lehet yapıyordu ve diğer düzgün mezar hazırlıyordu. Dedi ki biz istihare edeceğiz, her ikisini çağıralım. Geç gelenleri bırakacağız, önce geleninden iş yaptıracağız. Her ikisine mesaj gönderdiler. Lehet sahibi önce geldi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in lehidini hazırlattılar. Bunun şerhinde Allame Busiri yazmıştır. Lehidin mezarı yapan Hazreti Ebu Talha idi. Ve düzgün mezar kılan Hazreti Ebu Ubeyde bin Al-Cerrah idi. Bunun zikri, tam zikri budur. Şimdi kısa olarak bir merhumdan bahsedeceğim. Cenazesini dahi kıldıracağım namazdan sonra. Babu Muhammed Latif Sahib Amritsari İbn Hazret Miyan Nur Muhammed sahabi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisi 26 Ocak günü vefat etmiştir Rabbat'a. 90 yaşında. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah-u Teala'nın lütfuyla merhum Musi'ydi. Maulana Muhammed Siddiq Amritsar'ın küçük kardeşiydi. Babu Latif sahibin babası. Muhterem Miyan Nur Muhammed sahabi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisiydi. İlk gençliğinde ikinci halife iyi götürdü. Babu Latif Hazreti ikinci halife hazretlerine götürdü. Ve vakf için ileri sürdü. İkinci halife dedi ki iki oğlu var. Birinci oğlu murabbidir. Bu dahi vakf gibi çalışacak. Vakf gibi çalıştı bu da. 4,5 sene railway'de demir yollarında çalıştı. Sonra cemaat işine girdi. İleri sürdü. Hizmet etti. 1952'den ve Vazarat Beytul Mal'da göreve başladı. 1954 senesinde Al Fazıl gazetesinde çalıştı. 61 senesinde muharrir olarak privat sekreter bürosunda çalıştı. İkinci halife radıyallahu anh'ın hilafet devrinin son 3 sene privat sekreterin bürosunda, sonra 3. halifenin hilafet devrinde, sonra Rabbat'a 4. halifenin hicretinden sonra dahi privat sekreteri bürosu vardı ve hala da vardır. Orada 2014 senesi kadar hizmet etmeyi nasip oldu kendisine. 85 senesinde Assistant Private Secretary görevini verildi. Naib ve güzel bir şekilde görevlerini yerine getirdi. 62 sene hizmet etmiştir. 53 senesinde privat sekreterisinde değişik yerlerde görevde bulunmuştur. Hizmet etti. Çok uzman idi. Din mutalasına dahi din kitaplarını çok okurdu. Şura'nın zamanında çok özel hizmetlerde bulundu. Hilafet-i Hasalise devrinde dahi ve daha sonra dahi privat sekreteriye değişik işleri yapma konusunda alışveriş için dahi çok ince bir şekilde ve çaba ile cemaat mallarını korurdu. Eşyaları satın alırdı.
Pakistan kurulduktan sonra Kadiyan'da dahi görev yaptı. Orada bir belli bir müddet kaldı. Korumak için 5 oğul ve 5 kızı ve 1 oğul vardı. Bir kızı vefat etti, vefatından önce. Onun bir oğlu var, murabbidir o. Karısı vardır, Londra'dadır. Kızı ve bir oğul. Atik Ahmet burada çalışıyor. Privat Sekreterin bürosunda Rana Mübarek diyor ki 32 sene kendisiyle birlikte çalıştım. Ve uzun zaman müşaviret meclisinin tek başına yapardı onun düzenleme işlerini. Diyor ki bana nasihat ederdi. Her ne zaman dünyadaki zorluklar olursa dua ile birlikte işine daha fazla dikkat et. Allah Teala onları hallediyor, o zorlukları. İnsanlar hata yapabilirler. Sevgiyle onlara nasihat ederdi. Diğerler dahi aynısını yazdılar. Çok çaba ile iş yapan birisiydi. Çalışanlara yol gösterirdi. Encümenin yasalarını iyi bilirdi. Yazısı da güzel idi. Kelimeleri iyi seçerdi. Her ne zaman yeni kalem alırsa Bismillah yazardı önce onunla. Ondan sonra işe girerdi. Başka iş yapardı. Ve büroya tam zamanında gelirdi. Fakat geri gitmek için uzun zaman otururdu. İş bitmeyince kadar otururdu ve bazen bütün gece orada geçirirdi. Ve ertesi gün sabahleyin eve giderdi. Ben onu gördüm değişik zamanlarda. Ben Rabba'dayken çaba ile büroya gelirdi. Akşam namazından dahi bürodan geliyordu. Yatsı namazını dahi oradan gelip namaz kılardı. Bazen sabahleyin gelirdi. Çaba sarf ederek iş yapan birisiydi. Hiç bakmadı ki eve gitmeliyim ya zaman bitti, büronun zamanı. Asıl iş idi. Cemaatin işini yapmalıyım diye düşünüyordu. Bir özelliği buydu. Büyük bir muamele tartışmazdı diğerlerle. Mektup saklı tutardı. Daima sır tutardı onu. 74 senesinde Nasır Seyyid yazdı. 3. halife İslamabad'a gitti. Orada Büyük Millet Meclisi ile birlikte bu da oraya gitti. Kendisiyle birlikte ve büro işleri dışında insanlara yardım ederdi. İşlerle birlikte daha bulaşık dahi yıkardı. Çok Allah-u Teala kendisine mağfiret eylesin. Derecelerini yükselsin. Evladına dahi onun iyiliklerini daim ettirmeleri nasip eylesin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر